Добрый вечер, дорогы госці, дорогы ватровиче, дорогы братя Русины, Руснакы і Лемкы. Dobry wieczór, zaproszeni goście. Як зме уж чули, нынішня 27. Лемківска ватра на чужині в Михалові, котру за хвилю будеме отверати, єст ватром о значеню для нас великым. Приїхали зме ту зо взгляду на выселіня, котрого річницю тепер тяжко тото слово преходит през горло, але святкуєме. Jak już wspominaliśmy, tegoroczna Watra poświęcona jest 60. rocznicy wysiedlenia Łemków na ziemie zachodnie. Akcja ta była pod kryptonimem Wisła. Chcieliśmy zaprosić na scenę prezesa Stowarzyszenia Łemków, pana Andrzeja Kopczę, w celu oficjalnego otwarcia Watry. Powitejме Андрія Копчу на сцені. Zapraszamy. Добрый вечер раз іщы. Тепер юж з іншого місця. Ту зо сцены, так як шторока. Але така рефлексія, же на пришліст будеме єднак все зачынати ватру од памятного каміня. То єст місце символ, а символі треба все шанувати. Спотыкаме ся по раз 27. Лемківскій ватрі на чужыні в Михалові. Змінили зме кус годину, на годину пізнійшу, бо така наша была думка, же єднак люде свої справы іщы залатвяют до пізна в пятницю, а потім тяжко ім приїхати на годину 6, зато спотыкаме ся гнеска о 7. І думам, же може то быти добра година. 60 років тому ту, на тым полі, не было нічого, што тепер стоїть. Ту было нормалне поле. І тото поле, на тым полі ґаздували Ваньо Гойдич зо своїма сынами і дівками. Ґаздували, то можна за дуже повісти, бо они приїхали товды. Певно то поле оглядали, думали, як буде ім ся ту жыло. І не думали, же ту зостанут на все. Святой памяти Гойдичі юж не є. Поле зостало і на тым полі сходиме ся шторока. Змінило ся поле, то юж не єст поле ґаздівске, то юж єст поле, де одбыват ся не лем ватра, але інше тіж імпрезы. 60 років минуло, час на рефлексію, на спомины. І памятайме, коротко памятайме, довго памятайме, же хоц мы ту жыєме юж од поколінь, то наше коріня сут де інше. Як думам, вшыткых ту присутных, котрых лос історії перенюс ту. Коріня Лемків сут в Бескіді Низькым, в Бескіді Судецькым. Але жытя єст таке, яке єст, і мусиме го пережывати тіж ту на заході. Тілько рефлексія, тепер хотів бым сердечно привітати юж яко офіціалні зо сцены нашых милых госці, którzy na Watrę przyjeżdżają, jedni regularnie, inni debiutują. Zacznã ôd przedstawicieli władz ustawodawczych, ôd pana posła na Sejm Tadeusza Madziarczyka, który gości tutaj między nami po raz pierwszy. Witamy serdecznie pana posła. Witamy serdecznie weterana. Tak sobie pozwolę powiedzieć o panu, panie Tadeuszu, niegdyś posła, obecnie senatora RP, pana Tadeusza Maćkałę. Urząd Centralny reprezentuje bardzo sympatyczna i bardzo miła pani, zresztą nie pierwszy raz, pani Agata Żydanowicz, główny specjalista w Departamencie Wyznań Religijnych oraz Mniejszości Narodowych i Etnicznych Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji. Tak to wygląda oficjalnie. Jeśli chodzi o Urząd Wojewódzki, to tutaj przedstawicielem jest pełnomocnik wojewody dolnośląskiego do spraw mniejszości narodowych i etnicznych pani Małgorzata Różycka. Gospodarzy powiatu reprezentuje pan Tomasz Borkowski, wicestarosta polkowicki. Z sąsiednich powiatów ościennych przyjechali do nas pani Małgorzata Drygas-Majka, starościna powiatu lubińskiego, i pan Ryszard Raszkiewicz, starosta powiatu złotoryjskiego. Gościmy między nami oczywiście Максим Дротар, «Взбагачайте родны горы». Рушыв з дебрі страшный вітер, скрутыв деревами, забрав з собом нашых Лемків далеко світами. Бодай тебе, буйный вітре, дрібный дождик з росы, абыс більше такой шкоды з собом не приносив. Покотив ся буйный вітер білыма цвітами і розвіяв нам родину всіма сторонами. Єден попав на всхід сонця, другый остав дома. Тай того внет выгнали, як пришла Содома. Єдны пішли на всхід сонця, другы ку заходу. Остала ся Лемковина волком на свободу. Было часом, родны братя в полю ся сварили. Єден собі, другый собі, мало ся не били. Гнеска ся они не сварят, бо не мают чого. Полишали всьо, што мали, не мают ничого. Ой, падают дрібны слезы, як дождж на калину. Пише брат до свого брата листок што годину. Чи престав гнівный вітер по полях гуляти? Чи зыйдут ся милы братя до ойцовской хаты? Начинают вітры дути в противны стороны. Вертают ся сестры, братя в Лемковину свою і окропят рідны землі гіркыма слезами. Молодого смерть стрітила в пісковой рівнині. А вы тоты, што вертате, знайте в згоді жити. Взбогачайте свої горы, бы їх прикрасити. Сте познали, што чужина, не тра вас вчити. 28 kwietnia do 10 maja 1947 roku. Balnycia, Bochiwka, Czeremcha, Dalowa, Jawirnyk, Kamenne, Karlykił, Komańcza, Kulaszne, Mokre, Morochił, Petrusza Wola, Radoszyci, Ratawnycia, Rudawka, Repit, Surowycia, Szczawnyj, Tokarnia, Welykopole, Wilchiwec, Wysłok Welykij, Wola Nyżna, Wola Sękowa, Wola Wyżna, Wolycia, Wilka, Zachirja, Zboiska, Zachutyń, Zasław, Zawadka Morochowska. Powiat krośnieński, od 25 do 31 maja 1947 roku. Barwinok, Chyrowa, Mszana, Myscowa, Nadole, Olchowec, Polany, Terścina, Tylawa, Wilsznia, Zawadka Rymanowska, Zyndranowa. Powiat jasielski, od 25 do 31 maja 1947 roku. Brezowa, Desznycia, Grab, Jawirja, Kotań, Mytar, Ożenna, Peregrymka, Rozstajne, Skalnyk, Światkowa, Światkiwka, Świrżowa Ruska, Wyszowatka, Żydziwskie. Gorlicki od 25 do 31 maja 1947 roku. Bortne, Dołge, Folusz, Meznajowa. Od 11 do 15 czerwca 1947 roku. Banycia, Bodnarka, Bilanka, Byliczna, Czarna, Czorne, Gładysził, Hańczowa, Huta, Izby, Jaszkowa, Jasionka, Klimkiłka, Krywa, Kunkowa, Kwiatoń, Lipna, Małastyw, Macyna, Pantna, Pregonyna, Prysyw, Pstrużne, Radocyna, Regietiw, Ripky, Rozdzila, Rychwawyt, Sękowa, Szkwirtne, Stawysza, Ujścia Ruskie, Wapenne, Wysowa. Od 26 do 30 czerwca 1947 roku. Banycia, Blichnarka, Bodaky, Brunary, Koneczna, Liszczyny, Łosie, Nowycia, Ropa, Ropycia Ruska, Smerekowec, Szymbark, Śnitnycia, Ujścia Ruskie, Wołiwec, Żdynia. Powiat nowosądecki. Od 1 do 5 lipca 1947 roku. Berest, Binczarowa, Bogusza, Florynka, Kamianna, Kotiw, Krylowa Ruska, Krynycia Seło, Kryżiwka, Łosia, Mochnaczka Wyżnia, Mochnaczka Nyżnia, Muszynka, Perunka, Polanka, Tylicz, Uchryń, Wawka. Od 6 do 15 lipca 1947 roku. Andrejiwka, Czaczyw, Czyrna, Dubna, Florynka, Frycowa, Astriabyk, Leluchiw, Ludowyky, Łabowa, Maciejowa, Milik, Swadyste, Soneczna, Wierchomla, Wierchomla Welyka, Wojkowa, Żegiestiw, Złockie. Powiat nowotarski. Od 6 do 15 lipca 1947 roku. Biła Woda, Czorna Woda, Jawirky, Szlachtowa. Wszystkie te miejscowości wywieziono razem na ziemie odzyskane do ówczesnych województw wrocławskiego, poznańskiego i gdańskiego. Razem 29 422 Łemków. 31 lipca 1947 roku, zakończenie działalności Grupy Operacyjnej Wisła. Везли до Грибова, они, певно. До Грибова нас везли, так же якоси мы троє собі давали рады, мы мали коня. Я юж не памятам, чи мали сме два коні, бо нас было завше два, але може то быв тілько єден юж хтовды. Брат якоси то вшытко там навіз. Но хыба сме мали юж два возы, вец нам заладуване, не памятам добрі, бо тіж єм была іщы не така в роках, жебым ся інтересовала за дуже, але памятам, но, так же давали сме си рады з мамом якоси. Но, мама навет была неділя, сонце сходило, бо так іщы чловек собі не вірив, же то мы будеме выходити, ні? Же то направду треба лишати. Так, же то направду треба лишати. Але мама полетіли на нижній конець села, бо я мешкала на вышнім кінці, полетіли і справдили, хотіли справдити, чи то акурат правда, чи часом што ся там діє, ні? А мама з повротом летять, юж селом ідуть до горы юж, і плачуть, чути, плачуть, люде плачуть юж. І мама повідають нам, дітям, ні, же так і так, же там юж ся пакують на возы, юж єст плач, так же люде ся прощають зо селом. Тяжко, страшні тяжко было. І мы так, як мама пришли, но і так сме ся зачали ладувати на тоты возы, плачеме так разом з мамом. А в ваґоні сте їхали з дакым ци самі? Зо сусідом. Зо сусідом. Дві родины нас їхало, ваґоні. І привезли вас де? Привезли нас до Леґніци, так памятам, цілый тыжден мы їхали, так же, так мышлю, ше мі здає, же то была тіж неділя, як мы приїхали до Леґніци, з рана сме приїхали на стацію велику Леґніца. Но і так в Леґніци треба было, так трохы люде ше уж розходили, і же штоси треба того, ні, глядати, і там є уж тоты проводникы Леґніци, но то значи, уж повідали, де можна ся осідлати. Но і де сте ся, і осіли сте ся де? Осіли сме ся, приїхали до Леґніцкого поля, бо мы їхали тыма возами своїма, нам нихто не давав з Леґніци ніякы авта, ани нич, тілько мы їхали так, дорога така польна была, і до Леґніцкого поля мы приїхали, но приїхали сме до Леґніцкого поля, но то кільо было місць, но то люде, кільо народин было, то зоставали там. А решта треба было поза Леґніцке поле іти і глядати собі. Добре, так же дякую. Я не буду іщи повторяв, як ту мої попередникы, але так цікавостку повім. Но, я мав юж 20 років, як мя выганяли, так же юж по войску быв єм. А то по войску таким, же пішов єм вызволяти Польщу. І треба было воювати на фронті. А потім не рахували ся зо мном нич, же я на войні быв. І іщи так само, як і іншых, выгнали, як пса. В селі, як я вернув з войска, в селі не было юж мало родин, 14 родин, бо тамты решта поїхали на Україну, а мій тато зостав. Мама повіла, же без мене не выїде на всхід. Но і так ся стало. Я вернув, і она там была. Чекала на мене. Што ся стало пізніше? Два рокы не цілы треба было чекати на то выселіня. Ніхто не знав, же таке выселіня буде, аж в кінці, в 47-ім році, децизія запала, же треба нас выселяти. Выселіня, так як і попередник было, пришло несподівано, але мы знали, бо два тыжні тому выселяли Довге, а нас выселяли за два тыжні пізніше. То мы юж были приготовлені, юж так нервово не переживали. Але як пришли, то з нами юж ся тіж не рахували. Войско пришло до каждого, там не было зобраня жадного, але пришли до каждого, до каждої родины по двох і чекали, аж ся зладуєме. Дві годины дали на таке заладуваня. Хто як міг, так то збирав ся. Плачу было повно. І што з того? Нич не помогло. Треба было ся выбирати. На єден віз заладували знарядя ріжне і то, што треба было потрібне, а на другый возок, на другый віз родину, бабцю 80-літню і двох братів молодых. Єден річный, а другый штырирічный. І так погнали нас через Ясюнку до Кривой, не просто до Горлиць, але треба было нас іщи до Гладышова перевезти, пото, жебы переночувати там. На другый ден през Магуру переїхали сьме возами і в Горлицях так само. Могли нас завезти до Загожан, то не везли нас до Загожан просто з Санковой през Домініковице, але спеціално, жебы нас в Горлиці виділи, як нас везуть, тых бандеровців. Но і місто сте при оказії виділи. О, то власні, о то власні ходило, же мы місто, а они нас. І так, дальше юж не буду оповідав, аж цікавостка така з Освінцімя. Юж ту было спомин, же защик, давали защик. А мимо же дали защик, але іщи попросили двох убеків, попросило мя На сповід, на сповід. Там была сповід, но єден ся звідує, а з якей роты банды УПА? Я мовю, якей роты, як я з войска вручілем, цо? Но, а другій з боку і под пахы заглянда і пита: „А цо тен значок СС ма значыц?“ А я мовю: „Но, якій значок? Як я нігдзе не был.“ Но, і на тым ся скончыло, пущили мнє, але юж мусілем доганяц ваґоны. Іщы єдна цекавостка то така, же до дзисня моя вioska не єст выседлена. В папірах. В 96 року, dlatego mówię po polsku, żeby tego wszyscy rozumieli, w 1996 roku sąd w Gorlicach, Lasy zaskarżyli nas tu na zachodzie, żebyśmy im oddali pola. Jakoś broniłem, broniłem i wybroniłem. W pierwszym sądzie, w drugim sądzie, w trzecim sądzie wygraliśmy, ale cóż z tego, lasy nadal zostają tam i nawet nam nie wolno do nich wchodzić. Wygraliśmy. Lasy są nasze, ale pod zarządem Lasów Państwowych. No, tyle, co mogę powiedzieć. собі ґаздівок, дехто хоче і таке даваль. Але, як знам, як сьме ходили по іншых повітах, я до Лігниці переходив не раз, то там было остре зарядженя, же не вільно было переміщати ся з місця на місце. Обсаджали по три, по штыри, по пят родин, як хто міг. А в нашій ґмині то были великі оселі по 10, по 15 родин. В Студзьонках было 20 і в іншых. Но, тяжко было, але што нас найбільше ратувало? Кукуридзянка. Давали таку муку на зачерку, но і то кус помагало. На такый чыр, ні? Чыр, чыр, так. То кус помагало. Но і так ся жыло. А яку то ту хыжу сте достали? Там были меблі, певно, і вшытко, перины, ні? Так, было вшытко, муры, без вікон, без дверей. І то треба было вшытко збирати, глядати. Але то іщы, то не так, же то, але не было матеріалу. Бывали лем самы кавальці, а кавальцями то знате, як ся латать шыбу. Але якоси ся то перебыло і не трвало то довго. Так до 3 місяців. А што найгірше, то были тоты часы, де треба было іти за даком роботом. Роботы было досц, бо каждый сусід мав велике поле, они, осадникы, іщы так задомовили, же собі обробили за тоты 2 рокы перед нами великі господарства, і треба їм было помагати. Помагали сьме за пару кіля зерна, за пару кіля компери. Но, але то ся назбирало ся і того кус, і того кус. І якоси ся жыло, якоси ся жыло і штораз ліпше потым было. Но, за пару місяців найважніше, же релігійні, хотя грекокатоликам не позволяли отворяти церкви, але, но, удало ся отцю Стефанови Бєгунови і отцю Іоанну Левярови, же заложили церковці, котры до днеска існують, і ратували нас тогды яко, но, потрібна духова справа. Так з того видно, же помалу, помалу матеріално як. Михалів то таке село поблизко Хойнова, до котрого пресідлено Лемків од Грибова. Приїхали зме з Флоринкы, 33 родины, з нашой землі прадідівской, з рідной Лемковины. Привезли нас до Любіна, казали ся розладувати ходы. До єдного заладували праві же 30 хлопів і привезли ту до Михалова, жебы виділи, де будуть жити, жебы виділи, кады ся ту іхать. І післали, потым назад їх привезли до Любіна і казали до Михалова їхати фурманками. А же коровы, быкы і коні цілый тыждень праві же не їли, то ледво самі ішли. А треба іщы было і віз тягати, зато люде помагали, коровам пхали, а найгірше то было в Ґужиці, бо доїхали зме в пят родин до Михалова, а інчы позоставали. І пришли зме на подворець пана Круля. Коровы барз рычали. Но але не было їм што дати. А і мы голодны были. Рано, як сонечко зышло, то зме пришли на подворець, де до днеска я мешкам в три родины. До Михалова пришло 33 родины, бо чекало ту 33 хыжы, але не до каждой можна было войти. Лем до До 14 можна было войти, та і до тых не хотіли входити. До осьмох хыж вошло по три родины, до трьох хыж по дві і до трьох хыж по єдній родині. Думали, же як ту нас пустят, то ся будеме про хыжі бити. Никто ся ту не бив. Єден другого пригартав, люде хотіли жити вкупі. Найперше, што треба было робити, то пец якыйси збудувати з цеглов, бо Михалів быв пустый праві цілый рік, а потім юж інші ся осідлили, але два рокы по війні мы ту приїхали, то чловек шытко може, то повыбивав вікна, покрав двері і порозвалював пецы, же не можна было варити. Но то моє няньо, што правда, не здун, але якоси зачали будувати кухенкы і потім так і інше будували. Но, де люде варили? На дворі варили, в так званых желіжняках, а на цеглах тоты желіжнякы стояли. І разом їли, разом косили, єдно другым помагали, не гнівали ся. Ба. Добрі, Михал, барз. За 20 минут буде роздана нагорода конкурс акція «Вісла». Прошу тых людей, што брали участь в тім конкурсі, прийти ту. Так, меч выграли, то тераз дам нагороду. Ту пропаґованый Михалови. Натоміст того рока вышло уж друге выданя Річника Руской Бурсы, де сут штыри части. Перше то єст документы, головні власні звязаны з том інституцийом, як ся ширше інтересуют тіж люде ззовні. Вышла то та версия по польскы, Życie Łemka. Спомины, котры, але взагалі про житя Лемків в Зындранові, то... А ти мене на коліна. Я за тебе сребро, злото, я за тебе сребро, злото. Я за тебе сребро, злото, а ти мене Буг болото. Я за тебе сребро, злото, а ти мене Буг болото. Я за тебе сребрнякы, я за тебе сребрнякы. Я за тебе сребрнякы, а ти мене бурякы. Я за тебе сребрнякы, а ти мене бурякы. Гей, горівко з бурака, гей, горівко з бурака. Гей, горівко з бурака, робиш мене дурака. Ей, горілко з бурака, робиш мене дурака. Їхав козак через місто, з-під копита камінь триснув, да гей. Ей, з-під копита камінь триснув, да гей. Камінь триснув, козак свиснув, до сего серденька крізь притиснув, да гей. Гей, до сего серденька крізь притиснув, да гей. Крізь притиснув до серденька, закувала зазуленька, да гей. Гей, закувала зазуленька, да гей. Не куй, не куй, зазуленько, гай співає соловейко, да гей. Гей, гай співає соловейко, да гей. Соловейко, милый брате, выклич, выклич мені дівча з хаты, да гей. Гей, выклич, выклич мені дівча з хаты, да гей. Выклич мені дівча з хаты, маю єй што сказати, да гей. Гей, маю єй што сказати, да гей. Маю єй то сказати, чи не была дома мати, да гей. Гей, чи не была дома мати, да гей. Чи не была, не сварила, што з козаком говорила, да гей. Гей, што з козаком говорила, да гей. Гета! А я, мати, признаю ся, што з козаком любую ся, да гей. Гей, што з козаком любую ся, да гей. А я, мати, правду скажу, што з козаком спати лажу, да гей. Гей, што з козаком спати лажу, да гей. Zabezpeczycie się przed waszym metaniem do nas jajciami z gazdą, co hyn kury trymat, a to czuty. Załatwili sme, żeby nikomu przed naszym wystupom jajec nie prodawał. No ale do ryczy, chodymy na toty watry już 27 rokів. No Naszku, może byste tak za sebe radili? Зас ми ся бекар втруца. Może to i prawda, ale prawda jest taka, że wyrosło nam już całe pokolenia nowe, które wrodyło się albo po watrach, albo bez watry. Зас, но Нашку, певні о своїй родині сте ся розрадили. Ты ми, бетяру, не переривай, бо ти кажу батнаром прибити язык до підлоги. Вертаме до тых першых ватр, коли на такі ватры шытко бавили сме ся при єдным огниску. Хтовды подобно не было подїлу на публіку і естраду, лем вшыткы разом шпівали і гуляли. Не думайте, же гуляли, то значыт так, як то Альоша Авдієв оповідав в телевізоры колиси. Ідут двох на забаву і смотрят, лежыт пияк вкалабаны, з мордом вкалабаны лежыт. І він гварит: „Посмотр, мы ідеме на забаву, а люде юж гуляют.“ Гнеска хтіли бы сме повернути до тых часів і пошпівати разом. Спільне громадне шпіваня все товаришило Лемкам през вікы. Но, як я памятам, то в нас ся шпівало так на свята, як сме дашто робили, як сме гусы пасли, як сме коровы пасли, як сме молотили, як сме піря делли, был одомаш, на весілях, хрстинах, но, всяды ся шпівало. Лемкы сут такі народ. Но, але правду повісти треба, же і перше, і тераз до шпіву не лем компанія потрібна была, але і порция. Но бо як знате, Лемкы не дуракы, іначе не будут шпівати. В каждым лемківскым селі было таке місце, де ци зимом, ци літом люде ся спотыкали. Такым місцом в каждым селі была корчма або шынк. Там ся ґаздове спотыкали по тяжкій роботі і там собі порцию выпили, там си новины зо світа о вшыткых ся довідали, часом навет діти поженили, посватали, а діти о тым не знали. Там можна было наприклад до остатньой морґы або до остатньой єлиці в лісі на борт пити. Такы были часы. Но так, але так приятне в компанії было, же жаден ґазда пяны додому не вертал. Но так, бо го сусідове приносили домів. Слухайте, а мы тераз зачынаме таку броварию, такі замішаня ту. І маме пред вами выступит тераз кабарет Бровария з Высокого, котрый запрашат вас до такой веселой лемківской корчмы. Зачынаме од повитаня. Не знаме, не знаме, першый раз вас витаме, витаме. Най бы выступ на ватрі, на ватрі не был нашым остатнім, остатнім. Най бы выступ на ватрі, на ватрі не был нашым остатнім, остатнім. Запрашаме до шынку, до шынку, на палунку і винко, і винко. Хто ту буде вступовал, вступовал, жирбу буде борґовал, борґовал. Хто ту буде вступовал, вступовал, жирбу буде борґовал, борґовал. Гей, пийме ту, пийме ту, пийме ту, бо нам в небі не дадут, не дадут, ним до неба Сашеньку, на палёнку, Івенько, Івенько, хто ту буде ступував, ступував, житьбу буде борґував, борґував, хто ту буде ступував, ступував, житьбу буде борґував, борґував. Бровари, а ту буде, ту буде, не стиснайте, лем люде, лем люде, замість яйця метати, метати, нам поможте співати, співати, замість яйця метати, метати, нам поможте співати, співати. Заспівайме, най знають, най знають, як на ватрі гуляють, гуляють. Най світ іде новина, новина, же сме єдна родина, родина. Най світ іде новина, новина, же сме єдна родина. Най світ іде новина, новина, же сме єдна родина, родина. Браво! То для себе! Мій стрико написав лист. І я тераз прошу Дарка. Слухайте, Дарек был в Америці през хвилю в стрика. І тот стрико приказав му лист і приказав му долари. Дарку, пречитай тот лист, а зате Дарек ліцей порядни кінчив. Язык знає і американськый, і українськый, і лемківськый. Пречитай той лист. Адрес: Лемківска корчма, Михаил, Dolny Śląsk, Poland. Мої дорогі, my name is Киселиця Джон. По-вашому Ваньо. Мої дідо выїхали за тоту велику муаку in 1920. 1920. Они жили в селі Флорида, любо Флоринка. Є? Є Флоринка? In Poland? Є Флоринка? Окей. Я не быв в старым краю, але дідо ми повідали, як там є. Як гарні дівчата ся убирають, бо в USA тільки розбирати ся знають. Повідали ми також, як бик в ярмі за плугом ся водить, як ся чіпами зерно молотить, як муку в жарнах ся моле, як смакує bread просто з пеца, з butter просто з боденкы. Є таке боденка в Лемків? Окей. Як кебич в бочках ся топче. Я оглядав знимкы зо вшыткых ватр в Польщі. Но такых гарных дівок, як на вашій ватрі, я in my life не видів. Wow! I'm very rich man, millionaire. Я маю всьо. І ранчо в Тексасі, Каділака, Білый дом in Washington. Но до щастя ми лем wife, жены бракує. Мені ворожка ворожила, што щасливі будуть only with Лемкиньом from Poland. Зато я вас барз прошу, зробте в своїй корчмі в Михайлові кастинґ. І найдьте ми таку, по-перше, культурна, і вчена, і beautiful дівку, котра very good робітна ґаздиня буде. Той шоу назвете «Кастинґ на найліпшу ґаздиню Лемкиню». Згаджате ся? Як ми тото зробите, куплю вашу корчму разом з Жидом за 1 million dollars, а за уділ в кастинґу каждій дівчі долярами заплачу. Поздравляю всіх, Джон Киселиця. Слухайте, заним прейдеме до кастинґу, зашпіваме іщі єдну пісню о нашій карчмаречці. Поглядати си ґаздині, і хоц гарні там дівчины, векшыст експорт з України. Ліпше винко в себе вляти, ніж їм паспорт виробляти. Гей, гей, гей! Лай, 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 паспорт виробляти. За того релосу мого і карчмарка до повного, налий, налий до пухара, карчмаречко мальована, полию весе вино, і до хыжы пияцина. А дідо? Котрый? Од стороны мамы. А хыба зо Ставыші. Зо Ставыші. А од стороны тата? Флоринкы. Добрі, а імено твоє? Штефка. Штефка, нумер єден, number one. То для американьской телевізії. А тераз тебе звідам. Одкадь приїхала? Олавы. Олава. То то само. Добрі, і повідж так. Родиче з Олавы так само, а дідове? А і од стороны мамы, і од стороны няня? Помішали ся єднак. І імено? Юстина. Юстина. Юстися. І дальше, може од імена зачнеме. Ганця. Ганця, не тримай. Повідж мі, одкадь єсь приїхала? З Чаркова. Самой столиці. Заканчане Ставишане, найшатніша, таке гарне дівчата сут. І тераз імено. Но я зберам. І то одкаль? Марка і Крила. Дуже ладні. Видите, якбы не тото веселіня, так бы ся не помішали. І тераз наступна, імено. Дорота. Повідж мі, одкаль приїхала? Лемків. І родиче з Лемкова? Так, так. А дідове? Перунка, Богуша. То близко. Прошу тераз тебе. Імено? Юхаска. Гарне імено. А тераз повідж, одкаль приїхала? Повідж одразу од діда. Боднарка. І тераз імено? Аня. І одкаль єс приїхала? З Жор. Одкаль, але докладні? А з Жор. Значить, Шльонськ. І повідж мі так, одкаль твої родиче? З Битомя. З Битомя. А дідове? Теж. Тіж, розумієте, вшытко в порядку. Тераз розпочинаме першый конкурс. Прошу роздати. Ага. Слухайте, заспівайте і ще перервеме вам. Дівчата, дзесь оберніте ся, заспівайте з нами, але з тамтей страны. То я препрашам, бо я бым хтіла так сказати, же я, яко ведуча кружка ґаздынь ту на чужыні, то я з моїма дівками, но мы зме тутай штоси, но маме штоси. Заспіваме, дівкы? Та як заспіваме? То співайте. Заспіваме. Штефка. Ганця! Ганця! Юхаска! Ватра, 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 лемківска ватра, не є такой другой, без кіна, гітара. Михаїв, Михаїв, барз велике село, тяжко доїхати, але є весело. Супер! Заповідат ся добрі, добрі ся заповідат. Тераз, жебы можна было выбрати найліпшу ґаздыню, мусиме поволати журі. І до журі просив бым так. Паню професор Олену Дудь-Файфер. Браво! Просиме і чекаме. Ци маме паню професор ту? Дохторе страйкуют, я мыслю, же нема. Добрі. І тераз просиме іщы Петра Трохановского. Єст? Єст Петро Трохановскій, браво! Браво! Вітаме. Ходь, Петре, ту. І тераз наступні просив бым, ага, хцеме, жебы тото журі было меджынародове. І попрошу Василя Шкрямбу! Україна! Я єм штоси помылив, але на певно ходит о Василя. І слухайте, іщы єдным членом журі буде остатня выбрана в Михалові міс Ватры. Она ся называт Аня Матійчак. 10 років тому. До журі. Аня, навчыш ся до журі, як ма ся того справовати. А мы ся обернеме до екрану, заспіваме іщы наш лайтмотив, а потым приступиме до конкурсу. Вшыткы разом. Заспівайме, най знают, най знают, як на ватры гуляют, гуляют наші віденовы. Буковина. Но добрі нам то пішло. І так, першым конкурсом буде конкурс одгадуваня пісні. Тераз Дарек заграт нам вязанко пісні лемківскых, а Аня, пороздаєш нотесикы і кажда з них запише kolejny з тых пісні. Просиме długopисy і карткы. Добра, Дарек, грай. То буде кільо, Дарек, тых пісні? Сам єм чекав. Він наче того не укладав, як го знам. Знате, з ним то так єст, же колиси пив палюнку з водом. Потым без воды. Берте з хлібом. Я може, можеме прейти до конкурсу. Але смалец з Жида єст супер. Вшытко приготоване? Добра, зачынаме. Не стигаме. Заспіваме може я. Ним, дівчата, тераз будеме співати таку пісню, а тераз публіку ділиме на так. Хлопці і дівчата. Єдну часть. Записане нам, же не лем сам. Я си волем. Ой, нашто ми, нашто млада жена, коли я мам сам за собом досц проблема. Я дівчина з Бортного, не мам хлопця жадного. Я дівчина з Бортного, не мам хлопця жадного. Ой, нашто ми, нашто тебе брати? Коли тебе гей на мене не є стати. Ай, нашто ми, нашто тебе брати? Коли тебе гей на мене не є стати. Не потреба ми сита, на кон свині з корита. Не потреба ми сита, на кон свині з корита. А нашто ми, нашто тебе брати? Коли тебе гей на мене не є стати. А нашто ми, нашто тебе брати? Коли тебе гей на мене не є стати. За фартушком ми грати, я хцу на Кремлі хати. За фартушком ми грати, я хцу на Кремлі хати. А нашто ми, нашто тебе брати? Коли тебе гей на мене не є стати. А нашто ми, нашто тебе брати? Коли тебе гей на мене не є стати. І хлопці, же ми треба на кавалера, я на то не барз рад. Же ми треба на кавалера, я на то не барз рад. Ой, нашто ми, нашто млада жена, коли я мам сам за собом Тераз будеме одгадувати, тілько нотесы мусять вернути до вас зас, бо мусите написати, котрый з тых образів намалював Лемко. Красны образы. І тераз тілько треба одгаднути, котрый з них малював Лемко. Роздавайте ту нотесикы. Повість, хто преходить, котра преходить до наступной туры. Прошу. Хто з образами заяв перші три місця, но? Мушу повісти, же вшыткы дівчата одповіли ex aequo праві, лем шеста мала дві поправны одповіди, а решта три поправны одповіди были. Вшыткы. По три поправны одповіди? Знают стигати. Але слухайте, я вам представлю іщы раз образы, жебы вшыткы знали на певно, хто малював якый образ. Я думам, же барз одкрыты, некотры знают. Так, дівчата, приходиме тепер до другого етапу, де будут вальчыти три дівчата. Так же представлю вам три перші, три місця, котры сте тепер заняли. І прошу о выступіня. Номер четвертый. Номер четвертый, ходить. Третє місце на тым етапі. Друге місце, номер першый. І перше місце, то та дівка, што так знає співати і вшыткы тоты праві одповіла нам пісенькы, пісні лемківскы. То єст номер третій. Дорогы дівчатка, але не смутте ся, шанса буде як што року на колейны ватры, а ту од нас, такого кабарету Бровария з Высокой, скромны, солодкый подарок. Тераз пред вами єст так. Я вам повім тераз, яка нагорода вас чекат. Котра займе третє місце, 50 доларів. Друге місце 100 доларів. І перше місце 200 доларів. Єст о што ся бити. І тераз кажда з вас закличе собі хлопця. Кажда закличе собі хлопця. І тераз так. Мено? Аня запросила Петра. Петро походить А дідове? Боднарка Розділа. Біднарка? Боднарка. А Анця? Анця запросила собі Ігора. Ігора од Лігниці. Велике село тутай Лігниця. Од біскупа! Але твої дідове? Боднарка Терка. Перша конкуренція. Дівчата будуть вбияти чвакы, а хлопчиска будуть трепати. Піну! Піну. І конкуренція полігат на тым, котрый скірше стрепе, так жебы над головом прехилив. Можна одразу прехилити. Певні выграт. Но пильно. Но, дівчата вчат їх, як ся яйця трепе. А они суть з Лігниці, навіть не знають, же яйця куры несуть. Но, маме юж тото. Зачынаме музыка чардаша. Або канкана. Но, старт! яйця. Певні старі яйця. Chcеш допити, chcеш допити. Chcеш допити. Мийте си руку! До рана то буде требати. Браво! І третє. Добрі, слухайте, одставте тото. Давайте, батнары.